papenga ukamathamangira pabiliwiri pali malo opsa kwambiri, is a death trap. And you minister wa transport, zimene zizi mukuyenera mumve mama wa uno, and I need action, otherwise mutukwanidwa koopsa tikutukwanani uchisiru umene wokuba ndalamawo muzikapanga ndi ambu yanu, chifukwa misewuso yambiri iso ili substandard, ikukonzedwa mwa substandard chifukwa cha mtima wokuba kuchaja mu contractor kuchaja terekeze kuti 300 million nde mukumuza kuti atengepo 150 million akupaseni, nde kuti nsewu ukhala olimba. Misewu yaonongeka kwambiri chifukwa cha mtima wa corruption, mtima wokuba, and yet you are making a lot of monies pa toll gates kuchokera kwa Chingeni kupita Baraka Blantyre. Mukayang'ane misewu imene iyi tipatule nsewu wa Baraka City chifukwa kumene kuso ajene a Baraka Town Council abaso ndalama muzina kuti boma ndilo mweri inu agalu kwambiri makabe inu yozisiru amene mango yang'ana ndalama kumango obama kobiri basi. Apa ndi pamene simukwanyengereya inu mavenda kuti ati muzikhala nawo misonkhano, andi makamaka asogoleri amavenda ndi anthu omvesa chisoniso kwambiri, amene akulira kumalira kuti zinthu zakwera koma akapita kuja kwa kumana ndi chakwera ndikupasa na ndalama